Lam rong ilitum aphan nangningje itum sehem de na. Seta ilitum BJP sorkar aphan si lam pine nangkepulo. APHLC J I Kathar nangpulo pulote itum chesongdun nangji. Karbi Anglong along pen ilitum J I Kathar nangsi pare dia nangji ma. Kali wala. La J I Kathar aphan pavedet nangji pu labangso aputhak kaningje abangke junopik hangjanglo. Lasi J I Kathar aphan pavedet nangji pu kopi aphansi kipudam ma? Labangso abangphu kaningje abangke nelitum kadokave Karbi Anglong along kedo arat atum an aphan, nelitum Karbi Anglong kedo arat atum an kamathadam ke lahelo. APHLC asong aphan ke la J I Kathar aphan pavedet nangpo pusi labangso kepu alam, la J I Kathar aphan pavedet nangji pu labangso keningje abangke kahonde thepik. Lasi alang jongsi inut KSA klem abangphu mate alangli party angbong ajoine Sar J I Kathar aphan pavedet nangji pu alam abangke pathilot nangji pusi kipu ma, mate alangphan ke ajat ason pen tame alangliphan pavedet nangji pu tong labangso amonit kaningje ma? Lasi isi lake manghu dam meme lapen isi abangke isi sar aphan ta ingjinso meme. Sar J I Kathar ke alang ilitum Karbi Anglong arat atum aphan Sixth Schedule alam klardak pen kepachini abang lapen ilitum constitution aron lapen ilitum ladak Karbi methang inglong akhei an aphan alangli ke nangkapachini abang. Alangli kaike tame keche kebe atum aphan la Karbi Anglong pen kechak nangne pu alamsi alangli kethanver. Lapen inglong akhei atum an, tribal atum an abangsi ladak ke dolong chot nangji lapen council kele along tame vote jok long chot nangji lapen council tame chepahemphu long chot nangji pusi alangli kaike ta kethan. Angtan pen kevang atum an aphan abangke voter list pen ta ingthan nangji lapen patta pen ta ingthan nangji lapen trading license pen ta ingthan nangji pusi alangli kaike ta kaningje. Inglong aso atum an abangsi ilitum ke laso council along ke election athur long chot nangji lapen ilitum chepahemphu long chot nangji pusi alangli kethan. Sitame labangso akethan abang aphansi pini alangphan Sar J I Kathar aphan pavedet nangji pu alangli kaningje abangke alangli akilet ta thepiklo. Alangli lam kaningje tame lake kali ang anglitpik ajatlo. Lasi labangso aphuthaksi alangli lam kaningje abang junopik apotsi neli ta labangso chatai along pen pulo je pini Karbi Anglong arat kedo atum an tame labangso amonit kaningje aphuthak ko-ansi keme ma, ko-ansi lam kangtang kaningje ma lapen akele alam kaningje ma, ilitum alangliphan kematha memelo, Sar J I Kathar aphan jongsi pavedet nangji pu jongsi alangli pulo pulote, alangli ke Sar J I Kathar aphan ke pathilot nangji pusi alangli kaningjelo. Lasi Sar J I Kathar aphan pathilot nangji pu alamsi alangli ke pavedet nangji pu alam kaningje aphuthak abangke alangliphan nelitum Duarbagori APHLC ahin pen ke alangliphan condemn lo. Lasi alangli ningjejedet nangji. Alangli political agent mate political issue pen alangliphan sorsor tame sitame alangliphan personally attack pensi pavedet nangji pu ajat abangke alangliphan pathilot nangji pu alamsi alangli ke kaningjelo. Lasi labangso alam abangke alangli kaningje aphan hengnopik lapen labangso alam abangke junopik an. Lasi pini jongsi ilitum Karbi akhei aphan nangkachesongpi lapen akimi alam kevan aphansi pavedet nangji pute, ilitum Karbi akhei abangke kethek kere, Karbi ara angphun kerai abang pareng long nangnelo pu alamsi alangli kaningjelo. Lasi kedamtang an tame ilitum laso akamatha ke-ongdung, laso akamatha kedokok pen apotsi ilitum dak District Council nangkevanpi Sar Semson Sing Ingti aphan tame kepavedetlo. Alangliphan pareng long hoilo. Kedamtang tame ilitum hakuku tame lasonsi itum Karbi anokbe aphan ke kepathi ta kedokoklo. Pini tame itum Karbi anokbe lapen Karbi aphan, Karbi arat aphan, hamphang aphan, society aphan, rat aphan, inglong akhei aphan, ilitum tribal atum an aphan, akimi akam aphan akeklempi aphan ke pavedet nangji pute, ilitum kopilo ante kachethan dam ason dolang. Lasi badu tame labangso aphuthak, badu amonit tame ba alangli labangso alam kaningje abangke condemn lo, lake juno dak hangjang, alangli lapu kaningjejedet nangji. padu aphan tame alangli pavedet nangji pu personally kipu abangke lake juno juno dak lapen alangli bang labangso aputhak abangke diya ta chohang nangji lapen alangli kopi aphansi pavedet nangji pulote lake alangliphan pathilo nangji pu. Alangliphan kepathi nangji aron kopilo? Alangliphan kepavedet nangji alamthe kaningje dam kopilo? Lasi halabangso amei along alangli kaningje ahut ke pavedet nangji pu kaningje ahut abangke kalima kalang rat atum pu karju ahut abangke rat atum tame kopi kamathalo ma ari apak si chardep dunthu. Tangte J I Kathar aphan kepathi nangset adai kopilo? Lapen J I Kathar aphan kepavedet nangji la-an adai kedo kopilo? Kopisi alangli kehingno keklemlo? Alangli Article 244A tong kejor ma? Mate alangli Hemprek kachesong along alangli hutur ma? Karbi akhei aphan alangli tong kepavirji aphan tong alangli klem ma? Lapu jongsi pavedet nangji pu alam jongsi pudam lote non kedamtang Doctor Momin alangli ke Article 244A abangke kachehanglo pute itum ke aphi kachirilo lapen ilitum ke Article 244A longledet ta choklo pen kelongtang atenglo. Article 244A along kopipi ason akadevelop ason dolo pusi alangli arjulo. Lasi alangli lapu-ansi ilitum Article 244A ajoinesi ilitum song hamphang anta ilitum akar-ilo, laso ajoksi ilitum ning jangjilo laso alam aputhak. Si alangphan kopilo ante alangli pudundedet ke. Lapen Himanta alangli ke lampar si kethak. Article 244A aputhak alam karju ahut, lasi Article 224A abang ta mate itum la state along abangke lake itum ke super state, lapu-ansi ilitum ke longtanglo pusi alam bas keningje. Lasi halaso ahut tame Karbi atum abangke, Team Karbi Anglong atum ke ari kachardep dun. Lasi labangso aputhak abangke hingno dak hangjang, non alangli kaningje abangke to Sir J I Kathar aphan alangli personally si kipulo je, ke-attack lo lake, alangphan pavedet nangji pu alam abangke nangli lam keningje, lake hingnopik hangjanglo, lapen abar alam si keningjelo, lapen lam an ke akelelo. Si pavedet nangji pute lake pathilo nangji pu aphanlo. Lasi kepathi nangji adai kopilo, lapen aron kopilo? Labangso aputhak alangphan pathi nangset, Karbi Anglong pen pathi nangsetji pu la-an adai ketin kopi athema? Nangli kopisi kethekdam long ma, lapen kopisi keningje ma? Labangso aputhak ke ningduklo lapen nangliphan condemn lo. Lahelo pini labangso alam aputhak pusi neli so social media along kevanglo. Lasi Karbi Anglong arat kedo atum an tame son itum Karbi akhei aphan kachesongpi abangpo abangpi aphan apran ke-enji, kepathiji, kepavirji, lason amonit ke itum Karbi Anglong pen tame itum ke inut hengnopik Karbi akhei kachepavir amonit lo pusi ilitum ke phurkimo along tame ilitum ke tokpondet nangji, lapen lakha pondet nangji, lapen momo tame labangso amonit aphan ke itum pangthek pame nangji. Lalo, lasi Karbi arat aphan kachesong abang aphan, Karbi angphun kerai abang aphan, Karbi akhei aphan kapachingthurji aphan, Karbi akhei aphan ekepajok van keklem atum aphan pavedet nangji pu ajat abang ke lake kopi pensi alangli kamatha ma? Lalo, lasi labang ke chokchepik an. Lalo.